Checks. Shalom. Huriani tuhata di mingguta sadarion patu pauni huriata do pasaton manang paujakon tohonan hasituaun tu sia ruas ni huriata perwakilan sian piga-piga Banjar. Mardo mutusi masuk nama prosesi amak padita ina padita parhalado ni huriata rap dohot aka calon situa mardo mutusi asa rimma hita jongjong. Hudul mahita saluhunna. Hurian itu hata asa tapuka parminggota di bagasan manugoton tapasonang marohata marede mahita sian bukwede nomor 2 ayat sada dohot ayat 2. Nai puji aku Jehovah, ai hodo de batana tutui, sai suruton di parbadia, tu awasahu puji ko armi, marhite hite Jesus anak mi, asal moroham di
gihon maau tu anakmu asa Tuhan ditogo amuse ton di pasar hontu ton diku manogu au di dalam nature asa tok tanggok damerahake uhud gir mamuji gormi marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi perbadia na tumo palangit dohot tanoon amin positutu dorohaku manang hamatean manang hanguluan manang akka suru-suruan ni debata manang harajaon manang hagogoon manang akka namasa nuaing manang akka narosogot dang tarbaheni manirak kita sian haholongon ni rohani debata namarhite-hite Kristus Yesus Tuhatai haleluya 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 martangi yang mahita ali Tuhan debata hodo haroroan ni dame dohot holong ni roha salehon jalapahot madihami roha sisongoni ramoti maakkan aposom maradopon pangasung ini sibolis asamalua nasida sian pangujunan doho siam biar ni roha hodo totong haposan dohot partano batuan nami saitu gumahami di dalam sidalanan nami alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin pasrah aku di Tuhanku dan terbaik terhirima Ondo tak tangtangi aku tulambungmu obata lubi pos dorohaki sai palulu sonai buanona autusi Huhilala ganu pari paniop nadiawon Saiton di pasari-sari naik padi arohakon naik lam tu tinggil naik pinggul parton dioki lau mambai lamonai tangihok kamu mapatik ni debata di minggu sadarion ima patik parjulo sahadro di patik paupaton dohot lapatanna patik parjulo ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup au bahenonmu debatam dia dolapatan ni odo ikonu biar rohata jala humolong jalo pos mida debata asamida nasa naadong patik paduahon dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu manangahan na di Banua Gijang dohot na di Banua Tongaon rodi na di Bagasan Aek na di Toru ni Tanong yang gotunggabe si Sobaon manang si Oluan dia dolapatan ni odo ikon dihabiari rohata di bata jalaikon holong rohata di ibana
asadang jadi iba marsoba tu sobaon manang tu gana-ganaan mangido hanguluan siani jaladang jadi oloan begu manang datu jaladang jadi posroha di ugasan ni homitan patik patuluhon dang jadi dohonon guarni debata yang go soture dalanda ai hona uhumna dosogot akana marsineang di guarna dia dolapatan ni odo ikon dihabiari rohatta di bata jalaikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mamurai manang manolon-nolon manang marujar-rujaran narwa manang mangasi marhite-hite guarni di bata ai dinatar sosak doho ditangiang doho dipuji-pujian do si dohonon guarni debata patik paupaton ingot hamuma pabadiahon ari minggu dinaono marima ulah hamuna sasiblonmu alayanggo ari papituhoni ari paradianan ni jahuba de batam doi dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam adi nauno mari do di toppa de bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni dibaheni do umbana di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradian nai jala di parbadiai dia do lapatan ni odo ikon dihabiari rohatta di bata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang tois rohatta diajar nasian hata ni debata ikon badiado hata ni debata di rohatta jala ikon ringgas rohatta tumangihon dohot mangguruhon atong rap mangido gogo mahita tutuhan debata lahu mangulahon patikna ali Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahon na hobbar tu patikmi amin. Namo kabdo surga di tatopoti madosata martangiang mahita ali Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo na sohatu dosan sitopa na sana adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manisia narodo hami tu jolom manopoti dosa nami akan nahuula hami marhite sian pangalosyon nami di patikmu ima marhite sian hatutubu ni rohanami na roai nang sian pakkatayon nami na soture rodi pangulyon nami dihisap-hisap ni rohanami natamasi tutudo hona uhum hami ala ni dosa nami alay na tarsol-sol bagi doha mi nuaing ala nii
Asi maroham dihami, ale debata nami, pardinggan basa jala para si roha doho, alani anak ni haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa madosa nami saluhutna, jala suruh matod di perbadia tu roha nabi be, asa tarbain hami manguloiho, di bagasan hati goran dohot habadiaun, gabe sahat hami tuhanguluan na sorasuda, na pinarbagabagam, dia kana porsia di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga, taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod dohata ni Jehovah, una ko mabiar, ay ahu do siluluhon ho, nunga pola huju guarmu, au napunaho, hasangapon mari debata na digijang. Amin. Kukop nai parangehan, pasangap Tuhanmu atong, iba na buas mangalehon, Tuhan hasunang at totong, sandok siyang husumado, nai siyang biar masudi. Sonang namahon namartu, at kirim tokong surgui. Tabigi mahata ni debata, turpuk diari minggu sadarion, imana tersurat di 2 Korin 10:2, mamukasian ayat pitu sahat rodi ayat 10, tajahama marsika sorin. Jala asa unang huhagi jakon aka pangukapon na sumurung na tuaw. Hona basir-basir doaw di sibukku. Ima suruan ni sibolis na mamupuhi yaw. Asa unang hupatibo diriku. Tolu hali dohu pangido sian Tuhani, asa asumurut isianaw. Gabi didok ibana tuaw. Tukma asini rohakku diho. Ay dihagalion dosun timbul hagogoon. Asa tagonan mahupa puji-puji diriku di bagasan akka hagaliokku. Asa songgop tuau hagogoon ni Kristus. Di baheni sonang dohu hilala di bagasan akka hagaleon pangaleayon hasosahan pangaleleon dohot hagogotan ala ni Kristus ay jumpa gale au di sidop au margogo. Ido sahat ni turpukta, martua do akan atong mangihon hata di dewata, jala nopiopsa. Amin.
dagiku pe dong mate pe manakam haeon ai lang taludo sude dosa Tahati maha porsyautai, songona hinati dakon idong atas aha porsyaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsya di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean santon di perbadia, adorang sohabubuhan, ido tuhata, na tumaon ne bernit, di panguhuman ni silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tua tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu dari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea di tondi perbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak nang mate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amin. Tabigi mati ting ni huriata di bagasan mingguon. Shalom, horas ma dita sahlutnap. Hujau kami masonari tikting na masa di huriata di bagasan mingguon. Tikting na masa di huriata di bagasan mingguon, minggu pa 10 haluan dung Trinitatis tanggal 10 Oktober 2022. Topik ni jamita di sarion debata do ganup na marukil. Na parjolo guar ni minggu. Ia guar ni minggu ta sadarion ima minggu pasapul waluhon dung Trinitatis namar lapatan hasitulu sadaon ni debata. Aduahon dakdanak na sorang. A. Na di hari Selasa tanggal 27 September 2022 di basa-basahon tuata do sada dakdanak boru di keluarga Tulus Aladin Semanjuntak, Lydia Putri Hasian Boru Siombing. Maringanan di Jalan KH Dewantoro RT 02 garing RW 07 nomor 77 Kampung Sawah Ciputat. Masuk ma di Banjar Ciputat sekitarna nomor NPJ Sadasia onom opat. B. Na di hari Selasa tanggal 10 sada Oktober 2022 di basa-basahon tuata do sada dakdanak bahwa di keluarga Sulkifli Artonang Desrawani Boru Situmeang. Maringanan di Jalan Dharma Putra 10 Sada RT 10 garing RW 07 nomor Sia Kebayoran Lama. Hipas do dakdanaki suang songoni nang natorasna. Patuluhon majalo tohonan hasituaon. Sadarion minggu tanggal 10 Oktober 2022 pukul 7 WIB di Patupa Huriata do acara majalo tohonan hasituaon. Tusia halak calon situa ima naparjolo inang calon situa Dr. Diana Dame Burupakpahan SEAK MSI. Sian Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Paduahon inang calon situa Leni Riana Vera Boru Hutagalung AMD. Sian Banjar Bendi Peninggaran. Patoluhon amang calon situa Samuel Elazar D. Tampu Bolon SEMM. Sian Banjar Tanah Kusir Kodam. Paupaton
calon situa Manahan Tampu Bolon SH Sian Banjar Tanah Kusir Kodam. Palimahon calon situa Rudolf Dixon Marojahan Simangunsong SE MIB Sian Banjar Cidodol Parserahan. Paunopon calon situa Tribudi Silitonga SE Sian Banjar Jurangmangu Pondok Aren. Papituhon calon situa Insinyur Sultan Suaduon Hutasoid MT Sian Banjar Bendi Peninggaran. Pawaluhon calon situa Daud Lazarus Pakpahan Sian Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Pasiahon calon situa Ido Rudi Clay Panjaitan Eskom Sian Banjar Cidodol Parserahan. Nomor 4 Papaton persembahan khusus korban gempa bumi Tapanuli Utara. Sadarion Minggu tanggal 16 Oktober 2022, Dung Sidung Jamita, Papungu Pelianto, Tujolo Dohita, Bayan Tupakta, mangurupi akadongata nahona musibah gempa bumi di Tapanuli Utara di tanggal 1 Oktober 2022 naung salpu. Palimahon sermon Latsia, di Patupa dari Rabu tanggal 10 Oktober 2022, pukul sia 30 WIB, maringanan di gereja niuluhon ni Amang Pandita J. Sitindaon MTH. Pinangido tu ama nami inanami lansia ni Huriata, asa parsidohot di sermoni. Paunopon mangojakon pandita, Hombar tu SK Natajalo Sian Kantor Pusat HKBP, nomor 528 garing PDT garing SK garing 0 sia garing 2022 pertanggal 14 September 2022, Amang Pandita Surya Bakti Misael Lumban Turuan STH, Gabe Pandita fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama. Salelengon bertugas di HKBP Lumban Julu Sipahutar, Resort Sipahutar Selatan Distrik 2 Silindung. Acara pangocakonon di Patupa di hari Minggu, tanggal 30 Oktober 2022 pukul 7.30 WIB. Papituhon kegiatan sending tu Lapas Narkotik Cipinang. Tim sending neng patupahon kunjungan ma tu Lapas Narkotik Cipinang ima di hari Senin tanggal 10 Oktober 2022 pukul 8 WIB. Namanguluhon ima Amang Pandita David Hutayan STH SH MH. Tatangnya konma asa denggan merdalan kunjungan ni tim sendingon. Pitu walu manjaha surat parmahanion sianepurus HKBP taringot tu bencana alam di Tarutung. PA Raja Tarutung tanggal 14 Oktober 2022 nomor 1 walu 0 garing LI walu garing 10 garing 2022 hal manangyakon Sinode Godang. Mandapoton nani hormatan amanami inanami ruasnya KBP untuk perhatian Amang Pendeta Resort di Ngananabe. Tabe mardongan tangyang di bagasan goar ni Tuhata Yesus Kristus Raja ni Huriai. Tongon di namangarade Huriata nuaing tu Sinode Godang masado lalu nagogo di Tapanuli. Alai pinuji matuhani malua dohita sian parmarani nangpe di deba inganan adong nasobolas marminggu songon nasomal hinorhon ni gereja nasega binai nilalui. Anani tamado mandok meliate hita tu debata pardenggan basai namangaramoti hita rap do turiana gabetar bayan hita marhai pason manguduti aka ulaon dohot parhobasota di ganup inganan. Marite suraton pinabotohon ma tu hamu amanami dot inanami saud do patupaon ni Huriata Sinode Godang na paono puluonom hon ima di hari Senin 1 Kamis tanggal 24 27 Oktober 2022 maringanan di Parsamean Seminarium Sipoholon na sinondangan ni tema marsirupan ma dohot subtema marhite aturan dohot peraturan huria na dumenggan dohot sentralisasi parhepengon HKBP marhiras niroha paisaton pakobasionna di partikion digitalisasi.
Di Sinode Godangi diatai do taringo tu aturan peraturan HKBP 2022 amandemen na paupaton dohot pelaksanaan sentralisasi keuangan HKBP. Mangyahi na dumenggan di rumang pamilitoni akad uluan nang dohot rumang ni harwason ni Sinode Godang. Ido nati dituju ni huriata marhite amandemen ini. Domutusima pangiduan nami asa sude ruasnya HKBP mambuan di bagasan Tangiang di parmingguan dot di aka partayangan lungun na di Tangiang marasa halak pe asa mardalan Sinode Godangi dot denggan. Sonang ruas ni parsinode mandohoti sinode jalaboi membuat haputusan natau pauliulihon dohot na pahisaton pakobasion ni huriata. Songon nima hupabotohon hami tuhita salut na ruas ni huria dihorasi jala di pasu-pasu tuhata mahita salut na. Dina manguduti aka ulawan dohot pakobasota be bahen sangap ni guarna. Tabe dohot Tangiang huria Kristen Batak Protestan Epurus amang padita Dr. Robinson butar-butar ditandatangani. Warta jemaat tambahan nungga di parade huriata ima amplop na merah di bagasan warta jemaat tai ala sadariondo tapatupa pelean bantuan tu korban gempa bumi di Tarutung. So ini matikting na tuhita tikting na sujinan di Jolo buir ma tajaha diaka warta jahat mata di tangan tabi melihat tema Tuhan Yesus memberkati. Tabegima kor pardihuta parhaladu.
di bana persuki jamo tok Tuhan dihot di rohami apa seai mai. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhatta turpuk jamita di minggutta sadarion si jalotta si jakkonotta huhut si hanguluhonotta di ngulu si ganupari imana tersurat di buku Nehemia biddu 5 mamukka maisian ayat sada sahatu ayat 10 tolu songon mahatani Tuhatta tersurat di si tapai hutihu ma dungi manganggu badar ma situan natoropi rodi jol manasida dopak hahanggina sida halak jahudi ayadong do di bana madok torop dohami nang anak nami dohok boru nami salion nami maeme asamanga kami jala mangulu alai anggona deba madok ikolehonon nami nama hauma nami porla anggur nami dohok bagas nami bahes sikoram asa terbaik kami manuhor eme managam haleon adong musi deba akan madok nunga hu urang hami hepeng bahen gararni ruddo turajai hauma nami doho porla anggur nami sikoramna nuaing pe ia songoni sibuk ni hahanggi nami songoni do sibuk nami aka anak nami pe lau songon anak nasida do hape ida mak ikolle honon nami nama anak nami dohok boru nami baken hatoban nunga pola mengadop di basian boru nami jala marhagugu di bata jala marhagugu di bata tangan nami hauma nami pe dohok porla anggur nami nunga sahat tu halak na asing jadi tarima situtuma au duku begi hanggu-hanggu nasida dohot alu nasidai jadi marpikir marohaku di bagasan laos mangonai hatama au tu halak nasangap dohot tuah kaiduk niku mamadok nasida nunga majalo bunga ni hepek kamu hape ganup sian hahanggina jadi hupaluhu ma sada luhutan nabalga mangalo nasida dunginikku mamadok nasida nunga pola hita manobus hahanggita halak jahudi akan tergadis tu halak parbegu hobar tu gugut tabi dohot hamu neng menggadis hahanggi munai los menggadis tuhita tahe jadi si bima nasida dang halusatsa dunginikku mak dang denggan pabahenan munai daikom marhabiarat tu debatat tahita nian tama marparange alani pangicahion ni halak parbegu musutai nangau
nang hanggiku dohot akan naposokku nung mahupasali hami na sida perak doho eme wa itasale sehon ma utangon wa paulak kamu matu na sida sadarion hau mana sida porla anggur na sida porla jetun na sida doho bagas na sida rodi bungani hepeng eme anggur doho miak naung tinunggu muna sian nasida dungi ninna nasida ma olo mahami paulakon jaladang betunggon nami sian nasida bahenon nami masongon nani dok mi dungi hujuma akamalim laos hupatolon manasida asa bahenon na hobar tu hatai akup ni hupaspas ma paradoraan ni bajuku huhut hudok say songoni ma paspason ni dibata ganup jol mana semakka jong joko kataon sia jebuna doho sian artana iko songoni ibana terpaspas jala luangan dungi sadok luhutani madok amin jala dipuji nasida jahuba halak situan natoro pipe diulah hoddo hobar tuhatai ima sahatna hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Nunga di palua debata. Nunga di palua debata di bagasa tu hatta Yesus Kristus akka jolma pardosa. Dung di palua hapela Roma mo se jolma na pinaluay nasida sama nasida masyosaman nasida sama nasida saling menindas. Jala bahkan sian nasida tudongan na akan na pinaluay na somanada dirina bahkan olo madigiyak kadongan na. Sama dengan ahadui molo songoni terjadi pabahenan pangalahoni jolma bui madidok akka nasomanada diri yang tidak mengenal dirinya yang sudah dilepaskan ditebus oleh Tuhan. Dia akan selalu hidup di dalam sifat dan perilakunya yang tidak benar. Dia tidak akan peduli terhadap orang lain. Alai akka jolma na menyadari dirina na pinaluan itu hatta Yesus. Saya marhabiar itu Tuhane. Parbuena. Saya patuduhonon nido. Holong na. Kepedulian na. Marado podongan na jolma. Hurian itu hatta.
di masa-masa tahap membangun paturehod padenggaton merenovasi, nangi ima sada huta manang sada bagas ikut tarida dos niroha ikut tarida do hasadaon ima pangisini huta manang bagasi molo sai masa do ima holan na mementingkan diri na sendiri dan memupuk kebersamaan. Buah mabainon na laho mabangun. Buah malahon bainon na laho paturehon. Bahkan buah malbainon na laho merenovasi. Ido asa gabe didok molo pedi hatabatak. Pak nado tajomna rimnita hido guguna. Namar lapatan ada kesatuan, ada kebersamaan. Molo adong do kesatuan kebersamaan berarti guarna pe nong bersama. Dia kena hurang lebih masih paturean. Ido molo ngolu na bersama. Alai taida mahamuah kamang dohot tamuah kenang diturpuk tahun. Kebalikan di padohan itu. Suhar-suhar di padohan itu. Nah terjadi ima di ngolu ni bangso ni debata. Nang pinaluan ni debata. Di palua siap parhatobanan. Dari perbudakan, dilepaskan dari perbudakan, di mana umat Allah dijajah, dikembalikan ke tanah mereka, ke negeri mereka. Dan mereka mendapatkan sudah hancur, unga sega, unga marokso, sudah runtuh. Berarti kon fokus bangso na pinaluai laho paturehon huta nau hancuri untuk membangun kembali. Alai dang boy pitor terjadi si songoni ala dia ala bahkan di tonga-tonga ni bangsa sendiri akajolmai nang pinalua di batasnya perhatobanan tuhu tanah sida justru terjadi penindasan di antara nasida bahkan hanggina sendiri olo mabain gabi hatobanna dong asuhar di palua debata au siap perhatubanan. Alai roau dong aku jolma ku perhatuban. Dak pasudi. Imana terjadi di ngulu nasida. Penindasan yang luar biasa. Akhirnya mana terjadi. Namora, lem mamora, napugus, lem merpugus. Dan adong BP merataan. Tidak ada ketidakadilan. HP ia debata di bagasan guarni anak Tuhan Yesus Kristus di patu pado tupor tibion tu sadok jolma pemerataan
dan keadilan. Tu sudedo panarehonna. HP jolmai sadiri, olo dang marpanarihot tudonganna. Dak parduli tudonganna. Baka sebaliknya, ngadang parduli. Alai terjadi do ima panggosa-gosaon, penindasan yang luar biasa. Mamerengom mahamuak kamang dohot tamuak kainang. Di patuduho debatama marhite-hite si Nehemia. Ibana sahalak panurirang. Alai sekaligus ibana gabe sahalak na punya jabatan di pemerintahan na manguluhon ima bangsoi dipakai debatai bana laho paturehon memperbaiki paturehon memperbaiki di dua hal. Ima pembangunan fisik doho pembangunan mental spiritual. Na duon. Alai nang pedido pembangunan fisik doho pembangunan mental spiritual. Borha ibana sian hal na padua hodo parjolo. Ima laho paturehon membangun merenovasi mental spiritual li jolmai. Asadung borha siani boima umura laho membangun fisik. Ima di patolkas, ima di pasaha di turpuk tahun. Di patarida hodo bohama ima tegoran pamicangon na pinasaha ni si Nehemia. Tutongan ni bangsoi. Laos dido ibana do. Lu jahita paluahon akahang kita siya perhatobanan. Jala diurupi di lewas debata alai dung akahang kitai terbuat si katubanan tuhutat tahun alai iko sasama hamu patupaho perhatubanan. Muruk do ibana. Alai muruk nai alani holong nado. Muruk nai ima di keseriusan na maniat tuate-atena marsak ibana. Bakat tumatangis tarilu ibana kesedihan yang sangat mendalam. Mamereng. Ima donganna bangsonai. Nasongoni pabahenan. Jala sialanido dipersiapun ibana dirina. Jala laos dipakai debatai bana. Dibekali debatai bana. Dipargugui debatai bana. Marsur tutongan ni bangsoi. Di kesemrautan ni kehidupan ni bangsoi. Laho patureon. Jala olo do nasida. Olo do nasida sama nasida. Nadong nasida maparhatoban hanggina paluonna. Nadong siyan nasida. Ima dia kaparutangan na. Dia kadong bungana paluonna. Dia kahauman na sangat tergade. Paulahonna tunapunasa. Dohot aka anak dohot buruna. Gabe bayar rupani digadehon.
ala so sanggup mabayar utangna. Iko paulahon nai tuaka keluarga nabi. Jala luar biasa doha mo kamang dot tamo kenang. Tindakan perubahan ini. Jala didok si Nehemia tunasida. Omma jazita. Omma padatta. Mula dong do pihamuna mangulakos si songoni. Dibayan si Nehemia ma. Ayat 10 tolu. Akup ni hupas-pas ma para dorani bajuku. Huhut hudok. Sai songoni ma pas-pason ni debata. Ganup jolma naso makajong joko katon. Sia jebuna dohot. Sian artana. Iko songoni ibana terpas-pas. Jala luangan. Tajom doha mo kamang doh tamo kenang padohani. Apalagi ro akasituan na toropi, ro di tonga-tonga ni bangsoi madok. Amin na marlapatan hujalo hami may jadi masongoni. Hamo kadongan na hinaholongan di bagasan gua rito hatta Yesus Kristus. Buido masa songon na di tonga-tonga ni bangson. Pangalaho ni bangsoy. Songon ni nang masa nang di pangalaho ni akajol matu partikian nuaingon. Dia kana pasaliho kepeng na. Naing mamarhamanaton hamuak kamang dota makenang. Na mangurupi ma. Alay unang gabi dibayan mamoki dongan na. Hatan itu hatta dumadok. Akan apa sali. Ayang gunaingon. Aka judi online doh dia. Gudang pedapok na si pata. Hepeng panas dui. Akan apa sali hepeng na tudongan na. Mabay bunga. Sa tibo-tibo na. Dang na mangurupi guari. Na maperhatoban dongan na do disi. Songon na masa di turpuhon. Ala ido picak-picang ni debata. Margite si Nehemia. Mau lepe dong kana napasaliho kepeng na tudongan na. Dibahin bunga sa tibo-tibo na. Dijaloy. Uang panas itu amang inang. Hata dito hata madok. Unang patupay. Paulak. Molo namang urupi do. Alay molo delen laho manggoma do. Hatan itu hatta paingoton. Jadi akan apa saliho kepeng na kada padala kepeng na mabay bunga sa tibu-tibo na apalagi mencari kesempatan dalam kesempitan. Ditata Tuhan itu. Unsur ketidakadilan doi. Nama perhatobat dongat do disi. Alai taida. Rodo na sidabe. Dungido si Nehemia. Ijak ko katai. Tangi honon nami mai. Ula honon nami be. Dang ula honon nami be kasih songoni muse. Daw masya kami. Roma si Nehemia. Akup ni
Hupaspas maparadorani bajuku. Huhut hudok say songoni mapaspason ni dibata. Ganup jolma naso makajong joko kataon. Siat jabuna dohot sian artana. Iko songoni ibana tarpaspas jala luangan. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Sada sianon, buhay may di parutangan. Dia kana majalo singir. Alay, ulido rohana, laho, takas, patureho padenggatoni, nasopola, mabain ketidakadilan tudongan na. Ima molo dihepeng, molo pinasali dongan. Alay na belga sini ahado nagabi di pangido siya kita. Masih sisa dosa. Olo do huamang inang. Manesa dosa ni dongammu. Makapus dosa ni dongammu. Hasalani dongammu. Hape ia tangyang tak ahado tadok. Sesama dosa nami. Songop panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Hape dang boy taulahos songoni. Siswa ada dokan. Hata gabus doikan. Hata si pangalesem doikan. Molo tapake. Hataon hatan itu hatta dia 10 tului. Tadokso ini ditangiangi. HP dang tajong jokon, dang tapatupa. Dagabi parsidohop mahita paspason ni Tuhani. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Molo di dok topik ni minggut tadi bagasa sadarion. Di sarihod di batado ganup na marukil. Sudido hita marukil. Jala sudido hita asanang maluas yan parukilon. Asal maolo hita. Tangi uduk taat mangulahon hobar tuhatana. Boido hita totong di bagasa parukilon. Manang natarasaho ni manang dang. Molo saya terjadi nang siak kita mabain. Ketidakadilat tudongan. Songon. Haciton na niya ini. Na menerima ketidakadilan. Boido gabi songon ni nang parukilon ni. Sudah dang merdiaibar. Ala dia. Ala say digerogoti akadusa hahurang kasala kita. Ima parukilot na balga. Alay, didok, disarihod debatado, ganup na marukil. Disarihod debatado kita. Laos marhitay mahamuak kamang dohot tamuak kenang kita saluhut na. Di minggut ta sa derion. Di patupa huriat tado, ima, pasahaton tohonan hasituaon. Tu siya halak. Aka amang doho inang calo situata nang majalo toho nak kasituaon. Buado portibion nang taida. Buado songon na masa ima di tonga-tonga ni bangsa Israel na baru na sida terbuang jala di paulak tutonga ni bangsona. Dan itu yang kita hadapi sekarang ini. Ima akka pangalaho pabahenan niya kajol masih songoni. Laos tusido nang hamu amang dot tamuinang. Ima calos situa nang majalo tohona kasituaon. Ulaw kalujaw do. Jala molo pi jalo hamu tohona kasituaon di bagas sa sadarion. Dang pangkati, dang jabatani. Ay budo songoni. Ipay may mana pay masituaw ina rupani kan aladong rupani dito nga di bajar na ruas na paling mo atetena
jaladang domu, pai mada dung majalo tohona situau, la bulus hupa maul urusamu, asa hato pematen na muse. Paso butagas. Ngasala tohona ni si songoni. Edeni akay natan akiningan, akay natan ni situa. Ahay dok, sada di si paluahon na tarate. Na digosa-gosa ni si bulis. Untuk melepaskan paluahon na kadong siap paru kilon na, dang na manabay dongan, dang manabay paru kilon ni ruas. Ay do sa idok, di sarihod de batado ganup na marukil. Iya de bata, manariho paluaho kita siap paru kilon, hape Roma kita, mabayan, lam marukil na taho besi. Lam susa. Sialanido, tusido hita di Jew. Ayong doon na diba, menganggap kahamion, diha parhalodon namion, menganggap jabatan, pangkat. Asabuyo mangatur sudi inarupani kan, hape ngulunan yang niatur ni Tuhan itu, dang sadar. Asabuyo merlongolomi memadok hata tu ka ruasin narupani. Panggilan yang suci ini apa yang telah diberikan Tuhan. Tohonak kasih Tuhan. Aido saidok, parhalado, parhal. Ido hata batak. Si jaga huta. Parhalado, parhobes. Alalah di sido rupani. Parhobes magwarra. Siaka cuci tangan. Jadi mulu siaka cuci tangan. Bah, balak gabi ba mengangkat cuci tangan ini rupani kan. Dau main na. Ala dia. Ay hudulak karuas. Roma hita parhalado. Akaruas dang macuci tangan dope. Akatotta cuci tangan pasatotta tunasida. Itu bagian pelayanan. Jalan mulu mengaluli hasangapod doon. Ngamaralo hita rupani. Itu pabahenan itu Tuhan Yesus itu portibion. Tuhan Yesus meninggalkan kemuliaannya, kehormatannya, hasangaponna, harajaonna, rotu portibion. Jala, dibain-ibana do dirina, buhina, marumakku katoban. Jadi ako apa guna pasang-asang apod diri. Itu rupanya. Tanga dong. Basyalan itu memang bahasa songoni. Satoru-toru na ikobayno diri habe. Itu hamu kamang dot tamak kainang aka calo situa nang majalo toho na kasitua. Apalagi si parion nai ipersiap po ma songo pinggol harpe mai bain. Sebelge-belgena. Karena apa? Harus sanggup mendengar apapun. Jala dang buhay mangalo. Ay Tuhan Yesus dilayay dang mangalo ibana. Tetapi dia berespon, menjawab, berhikmah. Dan kami mabay gaor. Jadi mula ka calo situ to nang majalo tohonanon hamak kamang dot tamak kenang. Mula taida uli-uli na do akagateng-gateng nai. Generasi penerus mor rupani. Anggo huriat tahun ala nasi halakor rupani. Anggo lam hehema. Taida mabuktina. Anggoi lam tarida man. Ay isido sude ina sida rupani doh diaka malona. Jala itu harapan kita. Dakolak katai. Itu harapan kita. Ayang kono nga kasitua aka na senuron. Aka na ubano do dia. Bongo nga calo-calo lansios di rupani. Token na ipesube nama. Muncul makanan baru. Dan ini apa yang dilakukan oleh Nehemia. Allah memakai dia di tengah-tengah umatnya. Jadi hitau sudi naing masongon pabahenan.
Nehemia masa kini. Jala ikobarani ima laho menegor merubah ima mental spiritual di jolma. Asa gabi bui terbangun nang huriat tahun, terbangun nang keluarga tabi, terbangun nang bangso doho negara ta. Amin martanya mahida. Pakai mahami ali Tuhan, songon na posomi, laho paturehon dia kana hurang, ala ido di halo mohoko, jala ido parsuromu tuhami. Lau songoni manang hauduhon ni bangsomi, ima di pamicangon na pinasaha ni na posom si Nehemia. Na olo na sida tangi uduk mangulahon ima hata pamicangon na sian Nehemia. Songoni mana kami oleh Tuhan tangi jalamar hauduhon olo paubahon, olo paturehon, jala, olo marhasadaon, saling peduli tuaka donganna. Ale Tuhan, sipata do tarbuak kami hadirion nami, hadongon nami, hasangapon nami, alay marhiti-hiti hatam. Hupakke hami mayali Tuhan, sileo-leo mi, paso-paso mi. Diuli ni parsauran nami maradop podongan nami jolma. Di kepedulian nami maradop podongan nami jolma. Di holong ni rohanami maradop podongan nami jolma, olo hami masih patureon. Olo hami masih urupan. Ali Tuhan, di minggu sadarion, patupan ni huriam, ima, napasahat totohonan hasituaon, tu siya hala amanami nanami. Sian hodo tohonan ni ali Tuhan, nanay sulahonon nasida. Parhitiam mudo, huriamo doho na posom pasahato ni. Asahoma li Tuhan na mangurupi na sida, pasaut to doho patuluson, ulaw tohonan hasituaw ni, naing ape dingulu na sida. Na pinarguguam mo, na pinarbisuham mo, marhiti to dimto di parbadiay, makubasi ulaw ni. Ali Tuhan, salhu ruas ni huriam, akan na dibagasan parsahiton. Situa Doktorandus John Walta Sitindaon, Doktorandus Iwan BM Tampubulon, Situa Joseph Tampubulon, Binsar Napitupulu, Mulo Ferdinand Sirait, Padita DP Pajaitan, Situa Doktorandus GP Manihuruk, Tugap Hutapea, Nyonya Doktorandus Emparde di Kartini Buru Naiboru, Saha Napitupulu, Situa Insinyur MH Sihobbing, Tony Nahal Hutapea, Ridwan Irianto Situmurang, Saha Maruli Hutahayan, Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Buru Sirait, Doh akan nasutar guari hamil Tuhan, dia keruas ni huriam, na dibaga sa parsahito di dia pinasida di jauh manang songoni di rumah sakit. Tuhodo pasaton nami mangasahon asni roham. Pasahaton muhamalumut tunasida. Pasahaton mugugo tunasida. Laho manaon manuhuk parsahito ni. Jala
Lau songoni nang diakka na marsa koma na mapergugoy hona mga puli. Jala diakka nataruli las ni roha. Diragam niya kapasu-pasu na nang pinasaha mo ginalo ni sa ruas ni Huriam. Ima dihahipason, digadyang ni umur, diakka na marulang tahon di hari hatutubuna. Na marulang tahon di pardongas sa repeon. Mardalad doho dengganak ka ulaw na sida di siganupari. Taban niya kapangka doho jabatan. Dohot diakka pacamotan di akka anak doho ruas ni Huriam na jupanga siya kasirokap ni Todina na dapotan dia keperkarijuan di parsorang ni anak kon ragam yali Tuhan akka pasu-pasumi huhamulati hok kami may tuhuali Tuhan jala songoninang berita titing di minggu sadarion diakka na masa dohot diakka nanaing masa ali Tuhan diakka ulaw ni ruasmu homana patuluson diakka parhep ingon diakka na masuk na pinasaha niya ka ruasmu parbisuhi kami saluhutna laho mengelola mamakkaya li Tuhan ganuk fungsionaris asa uli jala denggan di patupa pamakyon na hobar tu akapar hepengoni songoni na hobar di akka pengeluaran di bagasat titing minggu sadarion ali Tuhan huhamulate ho kami matuho saluhuna di panare hommi ima di parhepengon ni Huriamon. Posdor hanami ali Tuhan. Nasolo asomu hurangan Huriam. Sai na sabur honom mudo. Pasu-pasum na godangi. Di godang ni aka program nanaing sipatu paun nami di tongan ni Huriamon. Mangula mahole Tuhan. Panari hommi lam takas tutongan ni Huriamon. Menjadi akan niula ni akaruasmu. Gabi ni niula sinur napinahan. Atongal Tuhan saat di homang ulu nami. Sesadosa nami di bagasan guarnya anakmu. Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata marhite-hite edeta. Laos disomma hita pasahat papungupilian. Di namamu lusan dok ngoluan gok do nama sakale puasi nondang tuna holomi asamar kogomuse bahe mau pariteanu pasu mabar mai ale Tuhanku patu pamau mai pasu godongan sude. Sai baritahon Yesus na burju tuk manesa dosai asa porse adik Yesus tutu dengan pambai mudisi bahe mau pariteanu
Paula di huria dona sida, mamata-matahon dongan akan pinasahat tuna sida, doh mengaramoti parangina sida, molo di boto na sida, nahurang ture parangin manangisi, ikko picangon na sida manang pabon na sida tu guru doh tu padita, asa di pature, paduahon, medas-das dongatta tu parmingguan, doh manakasi ala na ubahen na soro, patuluhon, medas-das anak buru sikola asa odop ro, paupaton, manikir akan marsahit, jala paturehon nariko tu nasida doh tu natar patu pasa,
alaina rumikot pasingoton hatani debata tunasida dohot tumangnya kotsa palimahon mangapuli akkana marsak paturehon akkana dangol dohot na pugos paonopon mangapuli akka sipilibegu akka parugamo na asing doho akka nalilu asa doho marsaulihon hanguluan na pinatupan ni Tuhan Yesus papituhon mangurupi paturehon akka guguan doho ulaon narikot tu harajaon ni debata ima akka ulaon pangaripunon ni ulaon ni aka situa udukna tatangi homma majaha surat haputusan. Orasma dihita salutna. Loeng hujaon hami majolo surat keputusan tu calon situan anaeng majalo tohonan. Surat keputusan nomor 34 garing 02.1 garing 08.07.01 garing 10 Romawi garing 2022 pimpinan Jemaat Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama tentang penahbisan Sintua atau Penatua menimbang bahwa perlunya pelayanan yang berkesinambungan untuk meningkatkan pelayanan rohani di Gereja HKBP Kebayoran Lama. Mengingat 1. Tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 7 pasal 27 poin 1 tentang pelayan tahbisan. 2. Tata dasar dan tata laksana HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 7 pasal 27 poin 6.2 tentang tugas penatua. Memperhatikan 1. Hasil katekisasi calon sintua di HKBP Kebayoran Lama. 2. Hasil keputusan pelayanan tahbisan HKBP Kebayoran Lama pada hari Rabu 5 Oktober 2022. Memutuskan atau menetapkan 1. Mengangkat nama-nama yang disebut dalam lampiran surat keputusan menjadi pelayan tahbisan HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama terhitung sejak tanggal 16 Oktober 2022. 2. Menugaskan yang bersangkutan untuk melaksanakan tugas kepenetuaan yang tertulis dalam Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 7 pasal 27 poin 6.3. Mentaati konfesi HKBP Ruhut Parmahanion Dot Pamicangon atau RPP HKBP dan Tata Dasar dan Tata Laksana HKBP serta berkoordinasi dengan pimpinan Jemaat HKBP Kebayoran Lama. 4. Hal-hal yang belum diatur dalam surat keputusan ini akan ditentukan kemudian. 5. Surat keputusan ini berlaku hingga yang bersangkutan genap berusia 65 tahun. Ditetapkan di HKBP Resort Kebayoran Lama pada tanggal 16 Oktober 2022. Lampiran surat keputusan nomor 34 garing 02.1 garing 08.07.01 garing 10 Romawi garing 2022 tentang penahbisan Sintua. Nama-nama penetua HKBP Kebayoran Lama yang akan ditahbiskan tanggal 16 Oktober 2022 yaitu 1. Calon Sintua Dr. Diana Dame Boru Pakpahan SE AK MSI.
2. Calon Sintua Leni Riana Vera Boru Hutagalung AMD. 3. Calon Sintua Samuel Elazar Dharma Putra Tampu Bolon SEMM. 4. Calon Sintua Manahan Tampu Bolon SH. 5. Calon Sintua Rudolf Dixon Marojahan Simangunsong SEMIB. 6. Calon Sintua Tri Budi Utomo Silitonga SE. 7. Calon Sintua Insinyur Sultan Soaduon Hutasoit MT. 8. Calon Sintua Daud Lazarus Pakpahan STR AH PGD. 9. Calon Sintua Ido Poltak Tahi Rudi Clay Panjaitan Eskom. Demikian nama-nama penentu yang akan ditahbiskan. Surat keputusan ini ditetapkan di HKBP Kebayoran Lama pada tanggal 16 Oktober 2022 tertanda tangan Pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH. Songonima nang hujawan hami surat keputusan tu aka calon situa anang majalo tohonan Butima mau lihat Tapuji matuhatta marid de mahita. Ope hamu na hinaholongan hamu akamanami inanami calo situa naing majalo tohonan hasitua ni naing takas boton nami burjuni rohamuna mangaradoti ulaun hasitua ni di bahini alusi hamuma na husukut tonon na parjolo naolo do hamu mamarangehon parangin atama di jolo ni debata doho di jolo ni jolma paduahon naolo do hamu majalo ulaun hasit tuaon songon naung di pajojorodeng tu hamu patoluhon naolo do hamu mangaradoti sude ulaun muna sian nasaroha do sian nasa gugumuna hobar tuhatani debata molo naung sadar rohamuna mangului jalamar padatton sudenai di julu ni debata doho di julu ni dongatta sahurion dok hamuma alusmuna. Atong masih jalangan mahita pabuah ni padan munai jala pabuah na olo dohamu mangula ulau ni debata rap dohot tami.
Ale Lenny Riana Vera Boru Hutagalung Hupasahat matuhamu tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan marhiti-hiti goar ni di bata ama doho goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus doho toddi parbadia. Amin. Hatan itu hatta, tetapi sekalipun kamu harus menderita juga karena kebenaran, kamu akan berbahagia. Sebab itu janganlah kamu takuti apa yang mereka takuti dan janganlah gentar. 1 Petrus 3 ayat 14. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Saya diparrohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, mangulahon ulaun hasit tuaun naung saha Tuhamu, asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Ale Samuel Elazar Dharma Putra Tapubulun hupasahat matuhamu tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan marhiti-hiti guarni debata ama doho guarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho guarni to di parbadia. Amin. Hatan itu hatta. Beritakanlah firman. Siap sedialah baik atau tidak baik waktunya. Nyatakanlah apa yang salah. Tegurlah dan nasihatilah dengan segala kesabaran dan pengajaran. 2 Timotius 4 ayat 2. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Saya diparrohai Tuhan debata aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, mangulahon ulon muna naung saha Tuhamu sadarion, asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Ali manahan tapubulun hupasahat matuhamu tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan marhiti-hiti goarni di bata ama doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho goarni toddi parbadia. Amin. Hatan itu hatta kamu akan
kuberikan hati yang baru dan roh yang baru di dalam batinmu, dan aku akan menjauhkan dari tubuhmu hati yang keras, dan kuberikan kepadamu hati yang taat. Yehezkiel 36 ayat 26. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Saya diparrohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, mangulahon ulaun muna naung sahat Tuhamu sadarion, asa marsangap goar ni debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Ale Tribudi Utomo Silitonga, hupasaha matuhamu tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan, marhite-hite gowarni debata ama, dohok gowarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni todi parbadia. Amin. Hatani itu hatta. Karena itu, saudara-saudaraku yang kekasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan, sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. 1 Korintus 15 ayat 58. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Saya diparrohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, mangulahon ulaun muna nong sahat Tuhamu sadarion, asa marsangap goar ni debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Ale Rudolf Dixon Marojahan Simangusong, hupasahat matuhamu tohonan situa, marhite-hite goarni debata ama, doh goarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus, doh goarni todi parbadia. Amin. Hatan itu hatta. Kuatkanlah dan teguhkanlah hatimu. Janganlah takut dan jangan gemetar karena mereka. Sebab Tuhan Allahmu, Dialah yang berjalan menyertai engkau. Ia tidak akan membiarkan engkau dan tidak akan meninggalkan engkau. Ulangan 31 ayat 6. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Saya diparrohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, mangulahon ulon muna naung sahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap goar ni debata, di tonga-tonga ni hurianai.
Amin. Ali Daud Lazarus Pak Pahan hupasaha matuhamu tohonan situa marhiti-hiti goarni debata ama dohok goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohok goarni todi parbadia. Amin. Hatan itu hatta, tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu. Dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Judea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Kisah Para Rasul 1 ayat 8. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Saya diparrohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, mengulahon ulonmu nang saha Tuhamu sadarion, asa marsangap goarni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Ale Sultan Soaduon hutasoit hupasaha matuhamu tohonan situa di huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni di Batak ama dohok goarni anak Tuhan Yesus Kristus dohok goarni tod di parbadia. Amin. Hatan itu hatta, janganlah takut sebab aku menyertai engkau. Janganlah bimbang, sebab aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan, bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kananku yang membawa kemenangan. Yesaya 41 ayat 10. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Saya diparrohai Tuhan debata, aman itu hatta Yesus Kristus mahamu, mengulahon ulon muna nong sahat Tuhamu sadarion, asa marsangap goarni debata, di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Ali Ido Poltak Tahi Rudi Clay Panjaitan hupasaha matuhamu tohonan situa di huria Kristen Batak Protestan marhiti-hiti goarni de bata ama dohok goarni anak Tuhan Yesus Kristus dohok goarni todi parbadia. Amin. Hatan itu hatta, gembalakanlah kawanan domba Allah yang ada padamu. Jangan dengan paksa, tetapi dengan sukarela sesuai dengan kehendak Allah. Dan jangan karena mau mencari keuntungan, tetapi dengan pengabdian diri. 1 Petrus 5 ayat 2. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu.
Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu mangulahon ulon muna nong sahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Ale Diana Dame Boru Pak Pahan Hupasahat ma Tuhamu tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan marhite-hite goarni debata ama doh goarni anakna Tuhan Yesus Kristus doh goarni todde parbadia. Amin. Hatani Tuhatta, lihat, aku mengutus kamu seperti domba ke tengah-tengah serigala. Sebab itu, hendaklah kamu cerdik seperti ular dan tulus seperti. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah sebagai seorang pekerja yang tidak usah malu, yang berterus terang memberitakan perkataan kebenaran itu. Sai diparrohai Tuhan debata amani Tuhatta Yesus Kristus mahamu mangulahon ulaun nong sahat Tuhamu sadarion. Asa marsangap goar ni debata di tonga-tonga ni hurianai. Amin. Nanti diperbaiki namanya. Tapujima Sahab mahita tu acara nomor 7. Tapuji matu hatta marede mahita. Hamuna dongan sahuria di HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lamaon. Jakon hamu manasida di bagasad dame. Sude mahi taon manggugo tumanyakon nasida. Asa majadi ulaw nasidai. Huhut makorhon hasangapon ni Tuhatta Yesus Kristus Rajani Kuriai. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di Batama namin na di Banua Gitjang.
mau lihat marohanami tuho. Ala nias ni roham dia kadongan namion. Saya tabai ma turohana sida akka sileo nito di parbadia. Asalam marroha jalan margugu nasida mangaradu itu tohonan nasahat tu nasida sadarion asi maroham doh disudi ruas ni huriamon. Asalam hot hapor seon nasida bi jalalam ture parange nasida mangihut toko. Sungguh lima rohanami asa masiha holongan unang adong si picangod dihami asalam rarat harajonmu jalan marmulia guarmu nabadiai. Amin. Sonari saat mahita tu acara nomor 10 Imam Adokata parjulu pinasa matu nama wakili ruas ni HKBP Kebaran Lama Ima tu amata Mayor Jenderal Purnawirawan TD Sitorus pinasa mamang. Shalom. Oras marihita saluhukna. Na pinarsangapan amang pendeta resort, amang pendeta Jeffrey Stindaun, na pinarsangapan pendeta fungsional, inang pendeta Jojor Boru Pardede, na pinarsangapan hamu sudi amang inang parhaladonami, na pinarsangapan hamu saluhukna amang inang hahaanggi na pinaribot, rusudi hita nadong di bagas joron itu hatta di bagasan Manogoton. Parjolo mahita madok mauleate tu hatta pardengkan basai di siala asi dogot holong di ruana sabingdo tarbain hita marpungu di bagasan Manogoton memuji tu hatta laos di pasahaton tohonan hasituau tusia halak situana ditabiskan di bagasan sadarion. Tuhamu amanami situanami na baru ditahbiskan. Sia halak kamu masuk tuduran ni hasituau di garis tahun. Kami siar ruas masalah rohanami. Tabba hamu parhaladonami. Tabba gugumu melayani hami ruas. Jadi maluhu itu ngetong. Nunga tercapai kebutuhan minimal. Ni hasituaon manang tenaga situa di garis tahun. Puasa pala hudok soni tapi HKB Kebaran Lama terdiri dari 16 banjar. Sisa pulau banjaron perkiraku sekitar 10 banjar mohon na terdiri dari sekitar 40-45 kakak. Nah, diperlukan kira-kira 2 tenaga situa. Maka jumlahnya menjadi 20 situa. Nah, orang bejernai digijang 45 kakak diperlukan kira-kira 3 orang situa. Kali 6 banjar menjadi 18. Maka total situa yang diperlukan 12
38. Jumlah narok sonari situa di gereja tahun 20 sia halak naktif dope. Tabbasia 30 lalu. Kayak klop ya, atau dikelop-kelopkan. Nah, tapi saya katakan ini tadi adalah jumlah minimal. Berapa jumlah yang ideal nanti kita hitung, bukan di sini forumnya. Alani kami mewakili ruas, madok kata tuh hamu na madalo hasitua di bagas sadarion, saya di pasu-pasu di Batama, hamu di Parula Muna. Pos dorohanami pasu-pasu pargugon itu hatta hamu alanunga elok kamu dirimu sebagai pangula di huriat tahun. Songop penutup nih Pak Katayo kami mewakili ruas, izinkan saya mengutip dari firman Tuhan yang mengatakan, tetapi kuasailah dirimu dalam segala hal. Sabarlah menderita, lakukanlah pekerjaan pemberitaan Injil, dan tunaikanlah tugas pelayananmu. 2 Timotius 4 ayat 5. Sahat ula tohonan mi. Imana boy pasaton nami, ngoleate ma, mohon maaf bila ada tutur kata yang kurang berkenan. Horas ma. Mau lihat tema di amang tadi sitorus naung pasaton hata singkat padat dan terarah mang. Mau lihat tema mang. Namang ihut pinasa matuna mewakili parhala doni huriata tu amang situya si majutak. Huriani tuhatta damang dainang naposo bulung nang sudi hamui anakon nami naman dohoti parmingguan di gereja tahun soksoni napaihut-ihut marhite live streaming di bagas tabe manang di dia pe hamu maringanan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sudi. Mardongat tangiang tutu hatta no pasu-pasuan ari nauli na denggan dita di bagasan sararion. Piduji ma toktong jalamar sangap ma tuhatta di ulota di bagasan sararion. Soaksoni mau liate tong tapasat tu padita jepresiti daun soaksoni nang padita jojor burpat dede lasoni tuhita sude parhalu di huriata nang ditodo hamu hami lau pasaton hata panjakon dongata sia dongata situa nagabe dongata sadarion menutuk pe sada silop pagadong 2 silop paubi melotuk pe au sadarion pasaton panjakaron di dongata situa sude mahita dapotan uli. Di hari nauli na dingganon saat ma kuriata mendapot sia situa mendapat tohonon hasituan nah sangat istimewa menurut iba. Na parjolo omma obasa dohono di huriaton. Selamat datang sia situa di huriata. Alon tik-ting nak kining calo situa dobe. Ale sadarion donok kuma tusia halak situa. Ima parjolo situa diana dame buruk pakbahan. Secara khusus natongon drap dot amang iwan tapubulun sadarion. Maulate di tuhata ala boido hamu rap
di bagas joro ni Tuhatta mandongani inang majalotono nasi Tuhan. Selam tui pasta mamate. Ngapa duaon inang situa lenifera boru hutagalung rap amang hutapea. Soaksoni situa Samuel Eliazar Damarputa Tapubulun. Sooni amang situa manahan Tapubulun. Amang situa Rulop Dikson Marujahan Simangucong. Amang Triburi Sritonga. Nah sangat luar biasa di bahasa Partikion. Rap dot dongata situa. Amang situa Beji Sritonga. Songsi amang situa Elhamanik. Hal yang luar biasa deh. Suaksoni amang Sultan Suaduon Kusasoit. Amang situa Daud Lazarus Pakpahan. Amang situa Idoportak Tahirudi Klai Panjaitan. Mamuka sadarion hari Minggu 10 Oktober 2022 Omat tikinau muli di pasat tuhamu nasiah halak. Taingot ma pitu tohoron hasituaon na pinasat na dijahon ipadita tanah kining dak pola gudang sidohonon na pitui ma nadong nang tajahan akini ma ulau situhoron situa dak pola gudang sitakasan jelas jala gajang di partikian nong di bulus muna gabe calo situa alai tak kasih hamung ma dirimuna dumulai hari Minggu tanggal sia Oktober nasalpu di pertanyaan perborhaton majalotono hasituan rapdo dohot inat tasoribada do ianak ketabi dungatuk takas di pasat saat amak tapadita songoni nang upasat kami ditikii ala di patalu puata do hamung lau majalotono nasituan maceuli pertanyaan ini tumace apit jalahomi pakilaran niba, lubomi dia ka hatan inat tasoripada nanggelek tadi tikia teh. Mandok ikon adong dot tanggung jawab dot peranan ni keluarga. Lau makobasi hurian itu hatta. Harus ada tanggung jawab dari keluarga, suami istri dalam melayani Tuhan. Dan Holland di Banjar tabi. Ale takatun akiring. Napi nasi perita situa di HKBP. Dan Holland di Banjar tabi. Salah nayu dok, molotung pe di perbuhat Banjar tahita, alahita situa di HKBP keberan lama rap.inatta.amatta. Atong hamu situane baru. Rap mahita makobasi huriatta. Unang adong sidalian ni inatta do amatta mandok hodo situa audang. Ala jujud do masa si songoni. Dihangu situa minasia halak. Mamuka sarion nungga dipakai hamu pahian parawasan. Molo adong jadwal muna makobasi huriatta. Alain nama carikot. Pasomal-somal hamu ma'arab dot keluarga. Dakolan suami manak istri. Alai dohot do yanak kotabi. Toktong mahamu latihan. Gudang latihan. Nunga tabah dok de amang sitorus nak ini nunga tabah si halak gabi 30 halak masih tua di huriata. Dang nama dong namar cukup. Tong dope hungurang. Gala gudang dope sisa bion di huriata na ulun lumobima de akari renro nunga lam dau akakopeti. Ubani marmulia ngatuata ala tongon tadi rabdo hita dot sahalak calon situa dope. Mungkin memuka minggu naro, tapi musik kesempatan asa dapotan tabah musik aka calo situa, laman dongani amang calo situa na beban rap marguru mar landing di tahun-tahun namang ihut. Johannes 15 ayat 1 sonon, dada hamu membeli tahu, audo mamili tamu jala hupadiri, asa lau hamu mar parabue, jala asamian parabue mengenai asa dileot tu hamu nasa si bangidamuna. Sian amai marhiti guarda. Dihamu situanami rahasia halak. Ala rap do hamu dot amatta inatta dilanggatanon. Marnida rap majal tohonon situa atau tujulan nyarion rapak mahita.
makobasi huriani tuhata secara khusus HKBP Kabar alani i songo jamita ni pada teraki dipanggil Tuhan do kita asa gabe parhobas asa gabe kita gabe parhobas kita maradopo dongata unang gabe si hobason asa pangabuli kita unang gabe siabulan asa pangurupi kita unang gabe siurupan asa sipar holong kita unang gabe si haholongan asa sipar dame kita unang gabe si padamion jalan naing magabe sibuan pengampunan di tongah-tongah ni pangicahi sibuan hasadaon di tongah-tongah ni perselisian dot pada bulat-bulatan sipa jongjong hati goran di tongah-tongah ni halum lanon sibuan pos diroha di tongah-tongah ni hagangguon sibuan pakirimon di tongah-tongah ni padelian sibuan las diroha di tongah-tongah ni arsak roha alan i mariti ulaun nanang bulata lampatar ma aseni rohani dot tolong ni rohani Uriai HKBP keberan lama lumubima alanong dipilih kita gabi para lalu di HKBP keberan lama atong saya totong ma tapasat tangiakta do elektrik tuibana pasir rohana sumuringi asa di para gugu kita sudi manggula hotca jala songon di upas sama emis kita batua ma apalagi manisiboro amat tadi bata do na martua sudi mahita di para rot Tuhan tama namanungan kita shalom horas madi hita. Mulai tema diamang situa Yosima Jutak, kawan mewakili Parhalaruni Huriata. Nuaing pinasa mamuset mandokata tuda mewakili situa na baru majalo tohonan tu amang situa Insinyur SS Hutasuit. Pinasa mapartikianon. Shalom, horas ma dihita na pinarsangapan amang padita inang padita, damang dainang, sude parhalado, dot sude ruas ni HKBP Kebayoran Lama. Sian uduk dohot serep ni roha, iau jongjong dison, mewakili dongan situa, na idope majalo tohonan situa. Na parjolo sahali tongdo tama hita mandok ngoliate tutu hatta debata di siala boy hita marpungu di hari mingguon marhahi pason boy dope hita dengan tu gereja songonan sehat alain na lumobi na terpenting ido boy nakning hita dijakon hami ditabalhon gabe situa huriani tuhata ima di huria HKBP Kebayoran Lama marhite-hite naposoni tuhata amang padita. Paduahon madok ngoliate do hami tu amang padita resort amang padita Jeffrey Sitindaon dohot inang padita Jojor Boru Pardede dot sude parhalado dinaung di leon hamu hami tiki dohot gogomuna marlearning hami di ari naung nang salpu jalan nunga saya be hami marlearning alai sitong na tetap do hami marlearning anggo babagason hatani di bata asa boy tariasson barita na uli di tonga-tonga ni ruas tuhat tahun alani mangidogogo hami dohot tangiang siat hamu amang inang asa tangiak kok kamu hami asa margogo hami marsitutu hami mangulahon ulaun situa asa madapot pasu-pasu hita sudena gabe marsangap ma guarni tuhata. Na patoluhon mandok moliate do hami tu ganup bajar nami masing-masing adong 5 bajar rison mandok moliate hami tu ruas ni bajar nami na dilihat tiki kesempatan di hami gabe parhaladoni huriata. Na paupaton tongdo secara khusus mandok meliate au tu inata soripada tu keluarga dot mungkin na calon inang situa tu amata adong ison amata utape dot amang tapu bolon meliate pangidon nami amang inang molotung
pegodang kerejo nami si hobason nami di huriaon, ngulak kami sian marsermon mungkin nggak 1 jam 11 jam 12 mungkin, anggo pangidon kami tong ma kamu tersenyum, ido. Nah Parbudi sahali, mangido mahami amang inang, tangyak kok kamu mahami asa margogo mangulahon tugas nami songon situa natama mangula di porlakni tuhatta botima moleate. Marede mahita sian bukede 750 sada ayat sada laos jongjong mahita saluhutna. Tapasaha mapilian nong tapapungun tudo pani debata martang yang mahita ali debata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na dinggad doho na sa ulibasa na mauliutus upasat hami masyan na nilion mitu hami pilihan nami tuho say jalo may gabewap na hutus di julum paso-paso may jala ramoti asahu parasya kami pilihanon pati bulon harajaon budi tonga-tonga ni huriam doho di Portibion. Buhay marohanami markite-kite to dim. Asalam mutadahami godang ni sileo-leon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliate tuho. Markite-kite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo. Say romaharajon say saut molomoni roham di Banua Tongaos songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sederion hanguluas siap hari. Say sama dosa nami songo panisa nami di dosa ni dongan na mardosa tu kami. Unak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago.
Mula mahamu di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asima rohana mida kamu. Di depakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala di pasor hon madamena tuto di munabi. Amin. Cek Tuhamu dongan situana baru rap dor warga tujulong mahamu jala laos disoma amang inang ruas nuriata hita masih jalangan do amang padita rap dot aka dongan situa